Oh iyâ, Lè'. Kakè satèya bâdâ dimma? Akuliah, Ka'. Skripsian la para' marèya. Èpakowa ontong rèng lakè' solè kakè, Lè'. Raddhin, berpendidikan. Biyasa bhâi, Ka'. Kakè? Engko' la keluarga. Kèng dhina kakè ta' osa sungkan. Mon kakè bhuto pa-apa, ngabâlâ ka engko'. Engko' sè apabhânto.